tarík Me 2020, mongolbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormá de Bangladecór bordaror tumburu dháke Bangladecór hé dhákottu Bormár decór military uore ARSA ye arómotto guli salaiyé en hoiyére Bormár decór military ofisottún hotá hoibar ejazot asé de Bumúcó Zomin Thunge boyan goijjé. Bormá de Bangladecór bordaror dháke tumburur híntin Bangladecór é dhákottún uggúa murattún 40 zon foijjonto ARSA, ar uggúa murattún 50 zon foijjonto ARSA, beggúlune 90 zon. Hítara Bormár decór hókumotor military ókkole gírar dháke security zimmadari adai gorédde thaimor mazé ARSA ye military uzu guli salonor zoriya military kessú moijjé ar kessú gáil óiye en hoiyére Bormár decór military ofisottún hotá hoibar ejazot asé de Bumúcó Zomin Thunge boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Kintu Bormár decór military ofisottún héndilla boyan goilleyó, iín Bormár decór hókumotor military ye micá hóbor ókkolóre propaganda gorédde en hoiyére kessú Ruáingar murubbi ókkole héndilla andaz gorér. Yar ageyó ARSA ye Bormá de Bangladecór bordaror gírar dháke Bangladecór hé dhákottu Bormár decór military uore guli salaiyé de nái. ARSA ye guli salailé, larái salailé Arkanor mazé góliyóre military re guli salaiyé de. Iínoré sailé Bormár decór hókumotor military torfottún noiya micá hotá ókkol propaganda gorédde en hoiyére kessú siyasotoré báfede murubbi ókkole héndilla andaz gorér. ICJ kuthor torfottú Bormár decór hókumote Ruáinga musolman ókkolóre genocide goijjé de iínoré bon goríbar babote provisional micar diyé. Provisional micar diyóre baade 4 macór bútore Bormár decór hókumotor torfottún provisional micar mozin ki amol goijjé iínoré report likíyóre ICJ kuthor mazé tulí diya foribó. E macór 23 tarík furailé 4 mac óibo, hétolla buliyóre Bormár decór hókumotottú hámaká provisional micaror babote ki amol goijjé no goré iínor babote report leká forer. Bormár decór hókumote Ruáinga musolman ókkolóre genocide goijjé de mamala iínor babote ICJ kuthottu provisional micar diyé de hé mutabek honó kessú goijjé de nái, amol goijjé de nái. Hétolla provisional micaror mazé mamala ókkol iín likíbolla buliyóre Bormár decór hókumotor military ye noiya propaganda gorédde en hoiyére kessú Ruáinga siyasotoré báfede murubbi ókkole héndilla andaz gorér. Butidongor elakar Gudamfarar mazé Bormár decór zalem security force ókkole 2017t Ruáinga musolman ókkolóre cót cót mariyóre gañtot gaijjé de mamala yiánoré said goríbolla buliyóre Bormár decór military torfottú zibá niki kurung baindé kurung híbaye mamala yiánoré said goijja óiye en hoiyóre Bormár decór military ofisottú boyan goijjé. Butidongor elakar Gudamfarar mazé Bormár decór hókumotor security force ókkole 2017r mazé cót cót Ruáinga musolman ókkolóre mariyóre gañtor mazé gaijjé. Gañtor mazé garonor zoriya sára duniyar torfottú Bormár decór hókumotoré becá-becí pressure diyé. Bormár decór hókumotoré pressure diyóre baade 2019 Novemboror mazé Bormár decór military torfottú kurung bañdíyóre mamala híanoré said gorá cúru goijjé. Mamala híanoré Eprilor 30 taríkor mazé said goijja óiye, said goríyoré baade kurungottún hondilla goríyoré hítararé action loiyé iínor babote añára ficottún elan goijjúm en hoiyóre Bormár decór hókumotor military torfottú boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Bormár decór hókumotor military torfottún héndilla boyan goilleyó ziín niki Ruáinga musolmanor activist ókkol asé, Ruáinga musolmanor siyasotoré báfede murubbi ókkol asé, iínoré Bormár decór military torfottú mamalaré said goijja óiye hoódde yiánoré andecá gorí en hoiyóre hítara boyan goijjé. Kiyólla en hoilé 2017r mazé Ruáinga musolman ókkolóre zak zak mariyóre Gudamfarar mazé gaijjé. Híyalotí sára duniyar torfottú Bormár decór hókumotoré mamala yián said goríbolla pressure dil. Kintu híya Bormár decór hókumote Ruáinga musolman ókkolóre héndilla maijjé de nái, maijjé de hín beggúlun ARSA en hoiyóre inkar goijjíl. Ehón sára duniyar torfottún Bormár decór hókumotoré becá-becí pressure diyé, ICC kuthor mazé Ruáinga musolmanor mamalaré tulíbolla kucíc gorér, ICJ kuthor mazé Ruáinga musolmanor mamalaré said gorédde thaimor mazé Bormár decór military torfottú duniyar pressuroré bordac gorí nofaríyoré kurung híba baindé. Kintu kurung híba baindíle kurung híbar mazé said gorédde thaimor mazé media ola ókkolóre zaito no de, ar international insanor hókolla ham gorédde dhai ókkolóre zaito no de, honóggua maincóre zaiyóre mamala híinoré hondilla gorí said gorér iínoré fúinto no de. Military moncá mozin said goijjé de hétolla buliyóre mamala iínor mazé kessú noóibo, iín sára duniyairé uggúa bahana dahádde en hoiyóre Ruáingar murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Ar héndilla sára duniyar mazé insanor hókolla ham gorédde Fortify Rights or zimmadar Niski Diamond hoó de híbaye yó mamala iínoré Bormar decór hókumotor militariye sóiyi gorí ekcon loibó de yiánoré biccác nogorí en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Híbar boyanor mazé yó ICJ kuthor mazé mamala uiththé de thaimor mazé ICC kuthot mamalaré tulíbolla kucíc gorédde thaimot sára duniyaiye Rohingya musolmanor mamalalla buliyóre becá-becí pressure diyé de thaimor mazé Bormar decór hókumote Kunrung ibá baniyóre sáiddo óiye de. Kintu kiyar age mamala iínoré inkar goijjé. Hétolla buliyóre Bormar decór hókumotor torfóttu mamala iínoré cúndor gorí sáiddo goríyóre ekcon loibó de yiánoré biccác nolager en hoiyóre insánor hókolla ham goré de Niski Diamond hoó de híbaye héndilla boyan goijjé. Bormar decór hókumotor torfóttun Arkan estetor mazé Bormar decór zalem sikiuriti fos ókkole Rohingya musolman ókkolore zak zak mariyóre gaijjé de mamala iínoré sáid goríbolla buliyóre Bormar decór hókumotor torfóttun International Commissioner of Inquiry buli hoiyóre zibá bandí dil híbaye Bormar decór hókumotor adde militarire aros goijjé. Héndilla militarire aros goríyóre baade Gudamfarar mamalaré Kunrung bandiyóre sáid gorér. Bormar decór hókumotor torfóttun héndilla zibá niki ICOE buli hoiyóre tun komicon bandí dil híbaye aros goijjé de hé mutabek Mongnu fara de Cuaipi buli hoiyóre fara asé de híinoré yó komicon bandiyóre héndilla Kunrung bandiyóre sáid goijjum en hoiyóre Bormar decór militarir ofisottun boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Fañs zon Mogore Bormar decór zalem militari ókkole dóriyóre baijjadde, maredde, zulum goredde héndilla vidiyo fail uggúa goto hailla intanetor mazé agagura foli giyói. Ziín niki maredde Mog ókkol asé híin Arkan estetor Purna Juengor Causai buli hoiyóre fara asé de híanor Mog ókkol en hoiyóre fara híinottú Mog ókkole héndilla boyan gorér. Ziín niki faijja Mog ókkolore dóriyóre Bormar decór hókumotor militari ókkole baijjar hítara tuáñra Arkan armir hodaijja hofúilla, tuáñrar permission hoddúr, asín hoddúr en hoi hoiyóre hítarare sáid goredde thaimor mazé fusár loiyé. Hítara zetún fán ekerar nogoré hétun fán baijjar. Tuáñra zodi ók hotá sóiyi sóiyi gorí hoiyóre hoilé tuáñrare zulum nogoijjúm en hoiyóre Bormar decór hókumotor militari ókkole baijjadde thaimor mazé héndilla boyan goijjé. Mamala yiánor babote Bormar decór hókumotor militarir torfóttun hotá hoibar ejazot asé de bumucó zomin thunge tahkik gorér en hoiyóre híte boyan goijjé. Bormar decór hókumotor militarir torfóttun ehón Arkan estetor mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé lorai soledde thaimor mazé pablik ókkolore militari ókkole guli mariyóre mari féler ar baijja baijjaiyóre zulum goredde iínoré egeza inkar gorát asé. Vidiyo yián neeliyóre baade Bormar decór militarir ofisottún hotá hoibar ejazot asé de bumucó zomin thunge mamala yiánoré tahkik goríyóre baade ziín niki héndilla zulum goredde militari ókkol asé híinoré ekcon loiyum en hoiyóre híte boyan goijjé. Íte héndilla boyan goillé yó iín hodún duniyair muúntu, midiyar muúntu híte héndilla hoiyóre dehá de. Bormar decór hókumotor militarir torfóttun uñsol zimmadar ókkol asé de híine zodi odar nodilé, aming nodilé, lamar gune honódin pablikore héndilla zulum nogoríbo. Héndilla pablikor fara ókkol furai nodibó. Pablikore guli mari mariyóre mari nofélaibó. Óttun hítara odar diyóre baade midiya ókkolor muúntun hítara sáf óibolla buliyóre héndilla noiya micá hotá ókkol hoiyóre kucíc goré de. Arkan estetor mazé 2017t mamala óilde thaimor mazé yó Bormar decór militari jeneral zibá Min Aung Hlaing asé híte Mondu 4 mailor mazé 2-3 din fán tákiyóre baade híte nize baade odar diyóre Rohingya musolman ókkolore zulum goráiye de, jenosaid goráiye de, maa boinain ókkolore rep goráiye de, Rohingya musolman ókkolor fara ókkol furai diyé de, iínor babote añárattú mozbutor sáte dokument ókkol asé. Kintu Bormar decór hókumotor militariye héndilla zulum goríyóre baade añára nogorí en hoiyóre hítara inkar goitté ek fúçadda poruwa nogoré, ek fúçadda nocorma. Sára duniyar mazé sailé Bormar decór hókumotor militari dóilla héndilla zalem militari honó duniyar mazé ehón dehá noza. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé becá beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saitó mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muúntu fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.